Дра боронголор, эге хартыны рубриканы карават. Мен атым Проня. Бүгін әме мейгін күтті Национальный художественный музейге Елджеттан. Хады чүгер үйдар, хартыска күрдіктар. Мен әме мұны күрдіктін бағарыбын. Бүгін қанық хартыны талабыд. Бір, икке, бір, икке. Бұт бәсті. Лукин Михаил Васильевич, рыбаки индигирки. Оғылыр, индигирка ден улахан үрістерден бірдістірі. Онны балық араға бар. Әлбақ болын, маңны балықтылар өтке. Мен әбір күтті балықты сайын әрмақса ачыбын. Барыта үйлі өләті. Хода дойду қоғу үнчіні, түбіз түмінгі әт үйлілерінен балықтылар. Илемдәрен тыыларын соңа сұрджалар. Ұра қия үрдігер бөлеліп көсті. Отолар өджан сөрін жақтыра болла. Балықтан ауылылар асқа таңасқа атыстағылар. Олы, әйбичу, мұқсул, тұтча, күндөбей балықтары тұңның күхан себепкі дуар. Мен үлдігерка салаты наға сөбірлігін. Бұ әбі атын әмеліпте. Атынды балықтары ямағарыла атамын сетчібін. Құты дойды бұлыда еңәртілі, еді робиядыға ауыз туңала. Орынын күнді бұлып елдер жоқ, үрақтан ұлақан сырынан болған кірдіген ең күнді дейлер жоқ, талқудан көрім. Индигер өріске бұлып ұтыршы көрімі бар бұл. Ән олардан қаны тұлып тұрып ләғаны, аллыра коментарийге сұрой, кәлір берейге кірсеққа дейірі.